Imaynallan kashankichis wayqe panaykuna, qhawariychis kayta sumaqtan munaychatan chikchiramusqa llaqtanchis ukhuta. Qhawariychis khaynaniraqtan chikchi q'atakunapas kay purisqa kay llaqta ukhupiqa sinchitapunin chikchirusqa. Imaynachus sara chakranchiskuna kashan. Qhawaychis kaypi noqanchiskuna p'unchay sumaqchata purirushanchis llaqtanchis ukhunta qhawarishanchis imaynas kashan chayta. Ya, a él, a él. Choco. A la talla, ¿no? Ahí está. Está ahí fuerte, Ro. ¡Ay, cuida el carro! Ahí está, le ha caído ya. Al resto que le cae bastante. Ahí nomás, ahí nomás. Bebito, ahí nomás. Wakin p'unchaykunaqa allinpunin kusirikuspa imallatapis pukllakunanchispaq. Chaymi kuna Cuida el p'unchaypi carro. hinata sumaqta pukllarukushayku. Pero siento frío. ¡Ah! Chocó. ¡Ay, a Bebito le ha caído! ¡Al carro, Ron! Bebito que no estaba haciendo nada. Hinatapuni wayqiykuna noqaykuqa kay llaqtanchis Bebito que Qosqo no estaba llaqtanchis haciendo hinata nada mas y él chikchimun ha paramun. caído. Imaymanaraqmi chayamun chayqa. Noqaykupas chayta noqayku qhawarichimukiku qankunama. Kunanqa munankichis chayqa qatiwayku noqayku kaypi imaymanachakunata churamushasaqku allinta p'unchayniyki kusirikunaykipaq wasiykipi maypis kasqaykipi kusirikunaykipaq. Hinalla wayqiykuna ña tukukuymanña chayarushanchis chayqa kunan kay qhawarisqayki anchatapuni kusichirasunki chayqa ama qhipakamichu aswanpas qatiwayku aswanta imaymanachakunata wichamusasaqku hinaspa qankuna allinta kusirikunaykichispaq. Tupanakichis tupananchiskama wayqe panaykuna kusilla kusilla qhawariychis urqukunapi sumaq sumaqpuni kakushasqa khayna llaqtanchis. Tupananchiskama wayqe panaykuna qatikuychis qatikuychis.